Patrz, na ścianie się odbija. Super jest. Tak mówię, że nie będziemy przy oknie, to nie. No to podróż do Sztokholmu. No to czas. Podróż do Sztokholmu należy zacząć. Dobra. Zaczynamy. Przepustnica. Ale fajnie klimat. Tutaj, Kowak. Ruszamy. Nie strzelaj się, musisz siedzieć prosto.
te domki są takie małe. No nie? O, no. Jak na roller coasterze. No. I tak czuję opadanie, tak.